Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, siamo ancora sugli Sky Wars Sono sempre insieme a Zero E ecco, che direi, adesso cominciamo gli Sky Wars e via Io vado Ok sono andato Sì siamo insieme, andiamo Ecco ti ho visto Ciao Dove sei? Girati Girati Sì sono meglio quello che salta Allora direi di nuovo da me che in questa mappa siamo tutti fortunati a trovarla Sì infatti Eh vabbè E gente che ha 8 punti, 8 punti Io ne ho 57 Io ce ne ho 505 Eh, no è perché anche a me le ho andate solo che io dopo le ho usate tutti Ok sta cominciando 50 Io ho saltello Sì pure io, nella prima cesta non c'ho niente Io c'ho la merda Io c'ho la spada d'or sulla cesta sopra, se guardo quella sotto Io c'ho la spada d'or sulla cesta sopra, se guardo quella sotto Oh gambale in diamante Ti serve l'elmo a te? No già ce l'ho Ho la protezione 4 Con l'elmo di maglia Io c'ho la protezione 3 Protezione 1 Sì vabbè viene da me che prego Eh aspetta che prendo tutta la roba Io c'ho la spada a filetezza 1 Sì ma dai non ho niente L'unica cosa sono i gambali in diamante Protezione 1 Ho buttato, ho buttato giudizio Ho buttato giudizio Dove sei? Eccoti C'è hai qualcosa di buono te? Un attimo di shotto questo Me lo metto un attimo contro Oh chi è che mi Madonna mi lanciavano uova Ero no Era un tizio Di vicino Ti è l'ho occupato Se non muoio Ehi bello contatto Crepa male Madonna stavo cascando giù da solo Padonna Padonna? Sì Padonna Ti serve uno freccio Che io tanto non ho l'arco Sì Non è che è una spada un po' buona Si è buttato da solo Che stupido Vittoria Ce l'hai una spada buona o qualcosa? No Fuori te Ma porca io casco giù così Io casco giù Che dici? Andiamo su quell'isola là? Oh porca dietro L'ho visto Adesso gli butto la lava Io l'ho ucciso No mi ha ucciso Ma dai mi ha ucciso Hai visto quanto contro il corpo? Sì Vabbè dai facciamone un'altra Sono qua Girati Andiamo Ci sei? Prova a scrivere in chat Sì ok ci sei Dove sei? Ok non ti vedo Ah come c'è? Oh spada e diamante Filatezza uno Dimmi se ti serve un ermo Che d'altro non ho uno in più Penso sì Ce l'ho Non mi servono più No no mi servono più Ce l'ho in maglia protezione 2 Perfetto Allora io ho Spadeglia a parte Questo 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 Io mi sono Sento Ti uso l'ascia O l'elmo di ferro Bene Allora ti posso dare l'elmo di maglia protezione 4 Una domanda Bene pure l'arco Oddio io ho Non ho l'elmo di ferro Non ho l'arco Però le spiace Da chi non è che sei quello che sta di là Eh no io ero sotto Dove sei? Oh aspetta butto giù uno Ok ho buttato giù uno Meno uno Te non Te che ha fatto Sognuno Ha messo l'acqua E poi la torta Ha spregato un secchio Sai come fare? Fa slash shop Ti compri l'enderpearl Te la trascina il tuo inventario E vai al centro E ci incontriamo là Perché se no Non ci troveremo mai Perfetto Ho sprecato l'enderpearl Perfetto Non la posso più comprare Mamma mia Sono un genio Guarda Vabbè io la conto Comprane due Così vai al centro E poi vieni da me Tanto gli hai i punti Io sono benissimo armato Chiudi dal centro Se trovi dei gambali Sì dei gambali Dei pantaloni o qualcosa Trova Sì prendile Anche per me Io devo Sciottare un tizio Se non sono nella merda Ti vedo là al centro Mi sciottano Mi sciottano lo stesso Bastato Sto arrivando al centro Pian piano Ci sei? Sì sono sul ferro Sei al centro? Sì io sì Ok sto arrivando Eccomi Ci sono dei pantaloni? Sì Sto arrivando la spalla La spalla di diamante La spalla di diamante Ma fila Non sai Non c'hai comunque La spalla La lascia Eh se infatti Lascia me la tengo Stanno i pantaloni La visita Da qualche parte E vuoi te do Quelli di ferro Maglia Sì vabbè Bassa Stanno quelle protezione Qua Le voglio io Quelle protezione E dove sono? Do quelle di ferro Gli ho trovati Protezione 1 Di maglia Chi è che ci vuole attaccare? No sono frecce Ecco Ma addio mio Che palle Pure un altro Dai Oh anche quelli Sono in team Sto vedendo In titolo eroe Il centro è nostro Oh Io trovo Ah ecco Oh e basta Il tuo è già No sono stato io Sì Complimenti però Hai perso di Oddio ma dove sono Fai e vedi Se ce l'hai Nell'inventario Quelli di protezione 4 No gli ho protezione 1 Io I gambari di maglia Contro la dell'inventario Eh sì Gli ho protezione 1 Poi se vado a ricordare Il video Se li trovo Il video Ma almeno Potremmo A smesso No Ti ha chiesto Oh buttiamo giù Quello Buttiamolo giù No Sei protetto Io vorrei andare Di là Oh Veloce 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 Non buttare giù me Ok l'ho buttato giù L'ho buttato giù No ma è tornato su Ho buttato le frecce Oh c'ho una freccia Non posso fallire Guarda Ma non casca Ah i miele Per caso Non ero io C'è uno dietro che Solo che ho finito le cose Le frecce Non ne puoi dare un po' Ma io ce l'ho Te l'ho Di questo Devo conto Oddio Basta Giornare Mentre facciamo il video Ma chi è che è Giovin Eh Porca vacca Oh basta Hanno rotto questi Ecco Nuovo preparare Trefate male Oh sta morrendo Eh Eh io ho finito le frecce Ok io provo ad andare Ora che stanno sotto A ripararsi Oddio Oddio Voi buttate Allora No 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 Arato Pochissimi cuori Tutte e due pochissimi cuori Questo video si chiamerà Il centro è il nostro Sì infatti ci stavo pensando Adesso Oh e che giugiani Cioè ma se si stasse zitta La DDS Dove vi Tutto gli stanno Quasi Che c'è No ma moriamo Porca Dio mio Chi è arrivato Ce l'hai delle mele Che l'ho finite Oddio Levi l'acqua Sì o sì Tieni Grazie Cioè ce l'hai Togli l'acqua No non ci arriviamo Così Dobbiamo fare ancora Tu dici Sì non ci arriviamo Oh andiamo C'ho giunto Oddio Io ci provo Eccomi dai Vieni vieni Veloce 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 Ok uno è andato Porca mi stai buttando Oh non sono io Non sono io che si sto attaccando O comunque li abbiamo arati No Si l'avevo preso dentro Ok guarda che è rimasto quello dopo ci siamo solo io e te Quindi dopo dovremo fare il pvp finale No porca Acqua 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 No ho piazzato la lava No ho piazzato la lava Ok Un po' forte Che dici ci proviamo Non so dai Se riesci a coprirmi Io vado Eh no no Cioè c'è l'acqua Però io non c'ho Cioè non c'ho Che si dice Non c'ho La freccia Ma se mi tanto c'è l'acqua Cosa vuole fare Le ho finite Facciamogliele finire Facciamogliele finire Ok io però le ho finite anch'io No l'ho messa sbagliata Porca vacca Porca vacca Porca vacca Si mi ho preso l'acqua Che sollievo Che sollievo l'acqua Oddio mi sa che ti ho colpito io No non penso Oh si Si mi sa che mi hai colpito te Oddio scusa Oddio No vabbè tanto c'era l'acqua Ciao ciao Sono ritornato Oddio Mi ha fatto per rendere un colpo Mi piacere E' pericoloso Fagli finire le frecce Quanti punti hai te 35 Io compro un enderperle Compriamo un enderperle E andiamo da lui 30 punti Io l'ho comprata Veloce Io vado eh Anche perché stanno andando a camperarsi Porca vacca Lo vuoi colpire Hai frecce per piacere Dimmi di si Ok l'ho buttato giù L'ho buttato giù Ora è mio Ah è andato sotto Porca vacca Porca vacca No Ora c'è ancora l'acqua C'è ancora l'acqua Sono morto Mi sembrava che Era cascato Invece non era cascato Mi sembrava che era andato giù Dai ammazzalo Grazie per avermi fatto O io lascio andare il video Finchè non lo ammazzi Su cadelo Si è chiuso con la lava Come si è chiuso con la lava Si si è chiuso con la lava Sta bruciando No perché Mò gli scavo sopra Dai Wow Un chillato Bravo Bravo Quello si era chiuso Con un blocco di lava dentro Mi sono buttato Con il piccolo da sopra Ah Mi c'è Questa è Ok Io vado Cioè Spengo il video Chiudo Ok raga Per oggi è tutto Se il video vi è piaciuto Commentate Mettete mi piace Iscrivetevi al canale Fatemi sapere se volete Altri video così Ciao ciao Ah Eh Lo so Infatti comincio subito a caricare No anzi Li faccio caricare la notte Perché sennò Ci vuole troppo E vabbè Comunque abbiamo fatto una bella partita Oggi sono arrivato terzo Sono morto Come un nabbo Ma vabbè Ok Ok Sono qua Ok Ciao a tutti raga Ci vediamo nel prossimo video Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Grazie.